Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zibá thaim ottú Nur Muhammod bái hotá hoó, añí ektalaf gorí dino. Íba ekkán koumor báca loiyaré ziyán ekkán híngsa mikká gorí hotá hoiyé, yíanolla kessú hotá hoibálla aiccí dé. Óde itúbar ókkol kúille, bout zone bout dhóilla gorí óde kená ókkol kúliyóre Ruáingga bácar mazé hóde, cér ókkol de Ruáingga bácat hóde ítara hotá hoó, ín hone fúnedde hone. Te Ruáingga fúnibo diri. Ruáingga ya, ibá agor Ruáingga híba noó, ibá Hasil Azar ottó noó né, Arusur thaim noó, ibá Abu Ammaror thaim. Ibár mazé Ruáinggar hotár dam asé. Ruáingga demakor dam asé, Ruáinggar hamor dam asé. Ruáingga báca honikóttu buzí no fare dé óile hítattu cesta gorí aró buza foribó. Kiyólla? Ruáinggar hotá hon fañsá nái. Ruáinggar hotá hon eckára nái. Ruáingga ibá Abu Ammaror thaim de hétolla. Ruáinggar bácar mazé Ruáingga ókkole hotá no hoilé, hóraf hotá houk, gom hotá houk, beggún Ruáingga bácar mazé hoó foribó. Kiyá? Ruáinggaye buzibálla. Añárattú oinno kiyé buzibálla hé cesta loiyaré giya gorá foredde noó. Ham gorédde Ruáinggaye, buzá foredde Ruáinggattú. Buzái diya foredde Ruáinggare, buzí faa foredde Ruáinggattú. Decé de Ruáinggar. Ham gorá foredde Ruáinggattú. Ruáingga bácare kene ammáttu, ó bái, tuñí cúñço mone goríyoré maincóre tecari namikká gorí hotá hoór yían no hoiyó. Kiyólla ibá Abu Ammaror thaim de hétolla. Ibá de asé de Abu Ammaror thaim de, ibá de asé de Kuranor zobana de, ibá bácar zobana. Zar báca loi te hotá hoibálla buli Allar torfóttu ejazot asé. Hodún ziín intarnecenal báca asé, Arobi ar de Ingirazi. Duwá báca óiye de intarnecenal báca. Ibá hár zone de asé de cíkibálla cesta gorón, hár zone de asé de buzái faribálla cesta gorón, yián óiye de insanor ham. Ar zar zar báca loi te te hotá hoódde yíanor mazé zodi nizoré nize cúñço buzodde óile manúic ibá beci de asé de obuzor bútore tuwa foribó, obuz maincór bútore tuwa foribó. Manúic íbar bútore yíanor babote kessú zana nái de héndilla ówa foribó. Nur Muhammod bái, guccá no óiyo, tuñí añár sótiya fúnodde óile bezar no óiba. Ar de asé de Salmottú héndilla báca loiyaré de asé de híngsa mikká gorí hotá no hoiba. 1000 Ruáingga bácar mazé hoibó de añárar midiya ókkole. Ziíne hóraf tulé ítara hóraf hoibó, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Ziíne gom tulé ítara gom hoibó, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Añára dawot dile Ruáingga báca loi diyum, Ruáingga ókkole buzí faribálla. Añára dawot dile, añára bála hamor hókum goille Ruáingga báca loi gorí. Kiyólla Ruáingga ókkolore buza foré de añárattú. Añárar dec Ruáingga, Arkan, añára Ruáingga. Añárattú Ruáingga ókkolore buza foré de. Añárattú Ingirasore honó buza no foré, Cinare buza no foré, Bormar military buza no foré, Bormar giya baáror military giya ki buli hoó, itiya zalim thaim engare honó añárattú Mokkatar mazé buza no foré. Añára Ruáinggar bácar mazé ítara buzí faille faillo, buzí no faille ítara Ruáingga báca buzibálla ítara cesta goríbo. Ruáingga báca buzibálla buli tará cesta goríbo. Añárattú zodi oinno kiyór báca buza foré de óile añárar gán añára cesta goríyum. Taráttu Ruáingga báca buza foré de óile tarár gán tará cesta goríbo. Añárattú Ruáinggare buza foré de. Ruáingga zubanor mazé hoódde yíanoré tuñí cúñço buzíba de no. Tuñí yíanoré boro buzíba de. Faille 1000 Ruáingga bácar mazé buzáiba de. Endilla gollot de asé de. Noón sa. Uggúa de asé de akoliyot maincóttu de asé de endilla gollot kotá niyolon mani koum de asé de gollot ruzu tuwaijjó de. Tétolla bácare de asé cúñço no buzíba. Elómore cúñço no buzíba, bácare cúñço no buzíba. Zar báca talla íba talla niyamot. Talla íba háir. Ze ze báca loi duniyar mazé hotá hoór, báca íbare honíke luksan goríballa no saibá, honíke inkar no goríba. Íte songga hom ók, íte songga bec ók. Yián honó kuescon nái. Honíkor bácare honíke duniyaittú hótom goríballa cesta no goríba. Yián óiye de duniyaittú Ruáingga báca hótom goríbar cesta gorón. Añára Ruáingga ókkole Ruáingga báca no hoiyó né, añára Cina bácar mazé hotá hoiyúm né ki? Cina bácar mazé añárattú hotá hoó no foré, Ingirazi bácar mazé añárattú hotá hoó no foré. Añára Ruáingga báca loi hoiyúm de. Añára de asé de, faille Arobi báca loi hotá hoiyúm. Arobi báca Ruáinggaye no buzé. Arobi koumoré buzái boille toi baade añára Arobi koumoré buzáibolla de asé de Arobi zuban loi hoibálla cesta goijjúm. Ar Arobi zuban no zanile international báca asé, Ingirazi báca, íba loiyaré buzáibolla cesta goijjúm. Yián de cesta. Ar zonoré oinno bácati buzáibolla, yián de cesta. Yián de añár hotá. Yián de Ruáingga báca. Yián mazé atác gorí no faribá. Ze ze báiye zendilla gorí mehénnot gorér, hóraflla gorér, gomlla gorér, Ruáingga báca di goríbo. Yián mazé honó ektalaf nái. Allar torfóttu honó ektalaf nái. Báca loiyaré honó giya nái. Ulda sulda nái. Ehón LUG government eggúa añáráre Tayensa buli hoi mani loibálla ítara elan goijjé. Susi dol eriya. Íba ye añáráre Tayensa loibálla elan goillé íbattú de asé de age foilar baror mazé kema saá foribó. Ruáingga zettún mori giyé goi, añáráre genocide goríbolla kanun banai diyóre, genocide kanun banai diyé de íbar mazé Susi ki óiye? Dakél óiye. Añáráre genocide goijjé kanun íba loiyaré. Yá baade, yián añára ikká uikká, ikká inde asé de Allaye zikká gorá ba ikká añára ói, añárar gán añáralla asé. Montor añára eggúa hon bifotor mazé así, Ruáinggaye, yián malumat asé né hoi no fari, añí zanai no dir ehón. Añár zehénor mazé asé, añárar amire muhtoromore ziyán gereftar goijjé, yián añárar lakká de muhúmmikká añí zodi se mori zaigói de óile, koumor bába sindattú yián no niyolodde óile, koumor demakottú zodi yián no niyolodde óile, koumor lakká de asé de, hás gorí Ruáingga koumolla dhoóñr ekká de asé de keñça bonibó Arkanor mazé. Dhoóñr ekká de mosibot. Sáñza buk gorá foribó, sáñza ekká de dhoóñr ekká de asé de bifot ai foribó goi Arkanor mazé. Ehón yián zana diya no zar. Sob saite añára, añí yián zani no dileyó, sob saite añáralla bála óibo de. Añára honikor fokká no loi zaiyóre zodi se Arkanor mazé añára nizor fokké nize tákiyóre duniyair kanun motab añára zodi se Arkanor mazé uddár ói faridde óile, Arkanottú, Arkan zodi se, Arkanor hók zodi se añárar nizor de asé de átor théngor meénnot loiyaré añárar demakor, añárar sukor hanor, añárar giyanor, añárar buddír meénnot loiyaré Allaye zodi se añáráre sáaijjo goríyoré añárar rait adde hókkan dedde óile, bifot uánottú añára de asé basi táki faijjum. Yián ekkán dhoóñr bifot, ehón hoibár thaim no, kiyólla añí cúñço gale de asé de hotá yián hoiyóre, kiyólla ar nasum, duniyair hodún maincóre de asé de añí obizuk goittám. Toi ekkán dhoóñr bifot de asé de añárálla toiyar óiye, toiyar yián no óito añárar amire muhtorom dóra no foitto buli. Híba dóra foijje de étolla buli ekkán dhoóñr ekkán de asé de añárálla bifot de asé de toiyar ói giyé goi. Allah hefazot gorouk. Dhoóñr ekkán de asé de añárálla de asé de keñça foijje. Guza keñça, hocé keñça. Allah, Allah Rahmanur Rohim. E guza keñça de hocé keñçattú Rohingya koumoré Allah hefazot rokók. Te yián honikor zehenor mazé honikottu hono niyolot diyo dehá no zar, honike funot diyo, hoót diyo dehá no zar, honike báfet diyo dehá no zar. Na elomdar ókkole báfer ítara hamle ítara asé. Na de asé de añárar átiyar gurufottu honottu mazé hóbor fair. Te ítara átiyar guruf loiyaré ítarattú ítara duwadin mazé ítara asé. Toóu onorá de asé de Alemul Gaibor uore dua goríba, dua rakíba. Ó Allah, endilla ekkán bifodottú añáráre hefazot goríba. Ze bifottán añára de asé de yíanor laikká noó. Ze bifottán añáráre de asé de bicí añárálla zulúm óibo. Hé bifottanottú Allah tui añáráre uddar goris. Héen hoiyóre beggúne alemor gaibor uore báiyain dua goró. Ona bicí duar dorhar ehón. Ze giyagán aññí dekír. Yá baade aññí kessú gúmor mazé yá ulda malda ekkán dekkí, yían ehón hoibálla nosair. Te yían de asé de añáttu aró bicí báfa sinta gorá foribó. Yá baade onorá Allar hañsé bicí dua goró, hás gorí ziín mujahidin asé, mujahidinor dua Allaye bicí kobul goré. Ziín átiyar dóriyoré ducmon loi mukabela gorór, Allar waste onorá Allattú bicí magó, endilla ekkán añárar ozana de asé de, añárar ekkán bifod de asé de, Arkanor mazé toiyar no óiballa. Ozana hoilé bicí ozana yían, Rohingya yían, Rohingya yían ottú ebbe kessú zanedde no dekír aññí. Aññí zani faijjí, alhamdulillah, zani failleyó ehón hoiyó no farir. Te ektelaf gorí diyé mane ekkán ektelafi de asé de, rasta toiyar goijjé mane. Ehón aññí buzíleyó no buzí fán gorí táa forer. Toóu aññí de asé de Rohingya supporter, giya ARSA supporter ókkolore hás gorí aññí Salvation Armyre bicí onurud gorír. Mujahidinor dua Allaye bifot yíanoré Allaye rahámot gorí dibálla. Allaye de asé de hótom gorí dibálla. Allar hañsé dua goró, Allattú mago, hañdi hañdi mago. Aññí yó bicí magat así. Yíanolla aññí bicí báfa sinta gorí, bicí báfa sintat así, sintar fikiror mazé así, walla zobordós sintat así. Aijja aró ekkíni raitta hábot dekílam. Te ehón hoiyó no farir yíano. Te bifot yíanottú añáráttu basibálla bicí cesta gorá foittó, cesta goríballa no hoilé keéngorí cesta goríbo? Ehón zibá buijjé ibá hoi no farer. Koum ek kisím ekkán ettefakor mazé óiye de, Salvation Army supporter de asé de ehón ettefak óiye. Ze eggúa age de asé de bicí birbirail, ibáttu de asé de homi aigiyé goi. Manúic ehón duniyair mukóttu akérotor uzu muk diyé, akérotor dinor uzu muk diyé, Allar uzu muk diyé. Hé ottór mazé añáttu aññí ziyán ekké de aññí, añár zehénor mazé ziyán gúrer híyan zodi aññí zanai didde óile, hé ottór mazé añáttu de asé de ar hodún torika ókkol neli zaibo. Yátolla buli aññí ehón awasó di no farir, motor dua goró báiyain, hé mosibottanottú añáráre de asé de Allaye hefazot goríbolla. Ze mosibottán añárar uore sálmettú óiballa buli hodún maincé gorí aiyér, ontorzatir báfe gorí aiyér. Toi añára de asé de olfo cántilla buli zodi se larái goijjé de óile, añára lamba cánti de asé de, olfo cánti híyan de asé de, lamba cántilla besa kina goijjé mane. 9 October lóti zodi se añára e bifottán zodi fare zai fari dile, Allaye Kuran mazé zendilla hoiyé endilla, tuáñrar muúntu ze bifottán asé, yián ar bicí lamba bifot no, yián zodi tuáñra fare zai fari dile, e keñça yián zodi tuáñra hoilla bordac gorí ar sobor gorí fare zai fari dile, tuáñrar sirohal de asé de cánti táibo. Zendilla Allar nobi de asé de, bicí keñça kuñçare de asé de, bordac gorí ar sobor gorí, mosibotoré fare zai faijjíl de tolla, aijja 1447 bosór foijjonto Allar nobir de asé de din duniyar mazé kaim asé. Te añára yó zodi se aró muúmikká kessú thaim hára for dóileyó, zodi se añára yíanoré buzí fari, nize aze buzí aró zodi se añára hé bifottán fare zai fari dóile, añárar sirohal de asé de ar Arkanor mazé ocánti no óibo. Zodi se híyan, zodi se fare no fari dóile, híyanor mazé zodi se dhoilla bodhoilla añára duniyar de asé de hádofore muúntu aní, duniyar uzorore muúntu aní, añára híyanor mazé estemal óidde óile, lamba sirohalor cántire de asé de, hok dinor cánti loi besa kina goijjé mane bú. Zendilla Allar niyamotore olfo muillo diyóre de asé de besa kina goijjé mane ói zaibo. Te Allah añáráre beggúnore yíanottú hefazot gorouk. Toi aññí yíanolla bicí sintat así, Beci sinta gorír, Allaye añárar yíanottú hefazot gorouk. Akhiru dawana alhamdulillah.